Khapabong keiho hi, kapa hin 2016, 19 August ni eina dalha tauvin. Amani eina dalha uva hi class 8 bep kana simin. Eto jong jouse nangma pile, ngaichat thil thumin, thucheng hi jana nahin so. Teng thangvahna ga nei khom ute, hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Pau min, Pathen in lungset, ei lungset jal uvin. Tuni program diu pentui a na kisundoh hen lang, kamchang a na kiseidoh jongle, Pathen in ei kithopi lou le, hitabang phat a hi mu lou ding ahiuvin. Ei lungset uva le, phat pha ei musah uva, Pathen avel in thangvahna pe kit uvin ahi. Program chu amu jong i um diu ahin, ibonchauva chu imu dih lou diu ahi jeh in, amu hon jong ana ve u hitin, amu lou hon ana ngai u hitin. Ken khatvei program ichalhahna diu hin simdoh ing kate. Lolhin kipana maicham, Miss Tingneinem, Nempo Chansan, BSc Honours Zoology, 68.72%. Detail program chu hile, mapui ding Pa Elvis Guite, kei kahitan. Program thensona, Upa SM Singson, lemna thusei ding, insung bepu, Vahchoila, nungah boinu Thanngeu, alolhing nu phat hung hintin, maicham kin, tuni maicham kin eitohpeh diu, Upa TN Chamsan, chuteng le Vahchoila nungah boinu Thanngeu a kona hung kintin, tilkhouna thuseina, Pu John S Haokip, Authority Chairman, jou phat le phat ong hung hintin, hiche lai phat ong hi iga man diu dan chu anomchan akijih in. Hijongle anoi langa copy toh kitina chun, houbung thum inei ho, li inei ho, amahon phat akipen. Chujou teng le Village Authority ho hin, KMYSU ho hin, chuteng le KSO Bokajan, amaho hi phat hung hi intin. Chujou teng ahile mimal phat hung kihom ding ahi ti chu themkhat ina hetthem diuvin kahin sei masa in ahi. Pakai aphai. Phat jouse. Amen. Kipa umin. Program thenso ding hijong lang Bible chang khat kaga simdoh nom in ahi. Sam jihtu number 126, chang 3na chun, eiho dingin Pakai in thil nasatah tah eibolpeh. Eiho dingin Pakai in thil nasatah tah abol in ikipah tauve. Teng le bung khat kasim be kit inge. Second Corinth bung 9 chang 15na chun, athilpeh seithei lou jeh in Pathen thangvah in umhen. Athutheng tah sim u chu thuneipan ibonchauva ding phatthei eiboh peh uhen lang. Program tuchun hung simlhah in hijongle hiche Pathen henga khatdohna keiman thu nei ding ahi. Program Pathen le nangho masanga ka program lo thei a ka um jeh in, nangho jouse chung le Pa Pathen chunga amasan kipa thu kaphong in ahi. Lolhinna kipana maicham, Miss Tingneinem, Nempo Changsan, BSc Honour Zoology, 68, 72%. Detail program, mapui ding Pa Elvis Guite, hiche program hi tua kipan in Pathen in eiho iman thei diuvin keima Upa SM Singson in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahung doh in ahi. Pathen henga taona nei ute. Lungsetna le ngailutna dimset, hingjing vana um ka Pau Pathen. Pau min, tuchun phat jouse, kot honna le program thensona, Upa Pu in eina peh tauve. Program hi aban ban a ichal jeng diu ahin. Ijemtia insung mite in, program a jaolou, jenu ma hile, langa hi kihetto thei uve ti jong chu ga phongdoh kit in. Abana hi lemna thusei ding hi, lemna thusei ding, insung bepu phat ga pe taute. Ka kipah in, hitabang phat loupi tah in nusah uva, masapen pen Pa Pathen min thengthang hoi in lang. Hiche Nabu Nempo lolhinna chungchang hin ken kan he vah pon. Ahinla, akihung suh ahile, anun. Ahipoi, insunga be dang jong kinei deh lou hin, kanu le kapa kaman man chu. Kaman jeng hi, sa kaman ho ana kibe u ahi in. Hiche program nei ga gonpi diu ahi ti asei doh jal chun. Ka gonpi uvin, keini jong nangni na um pet pet u ahi in ga bol doh te ti le. Ka ga um pai pai uva le nikho chan chu ka ga ngah doh uvin. Hijeh chun tuni nikho hin ka seinom pen chu lemna thusei ding kahi dungjuiyin, akho a le sah le lhanga, sopi le nao hung kalson um mai thei tuni nan chun hijongle la. Tuni nikhon program neocha khat hijongle, kol khat gel in lang le, iti ti dam, hichan a lolhinna nei uva la an kong be jong sem pouvin chuti khat eiti mai thei ding jong ka tahsan in ahivangin la. I het bang uvin insung hi mipa um talou insung ahi jeh in ichan gei ham khat lhahsamna um tan. Hijeh chun alangkhat a tu a be ho be a kithukhom thei le din tuma hi season a ga hi kha lou in ama hi, an season lai tah ti ama real hung suh le. Kikho ngai ngai kit le toh lou a um kit ding ahi jeh in ipi jongle athupi pen chu Pathen henga kipa thu lhunna baban, langkhat a sei dinga Pathen in hitobang a phat pha pi a, mipa um thei jongle anu toh genthei tah a ana kisom uva. Ama jong anu thungai tah a hinkho ana man dungjuiya lolhinna ga nei ahile. Thupi pen chun Pathen henga kipa thu lhunna le panpi thumna mi ijat ham khat be maicham a kikou khom hen la ti dei jal a chu. Program kahin ahi. Jou tenga hile, athu hi simdoh ngai a, simdoh mai tau tin, apinun pun la ve pen tin ken. Keima min, keini mimal a chika bol pon hi ti chu, mipi ho jah a ga phondoh hin ti. Chan chu kiphat man tan te, kipa e. Vahchoi la khat ngailhau hitin. Eisahpeh diu nungah boinu Thanngeo. Aman phat hin manpeh taleu phante. Kakipah in amasapen in tabang phat pha damna eipeh uva Pathen kathangvah in. Vangbohna simjou lou kachan ho jeh in ti lai in seng kate. anao nei le gou, ne le cha, sil le che, eipeh jing jeh uvin kakipah e. Tahsa damtheina neipeh hi, namin loupina ding, hin mangcha kahinna, nangman nasemsa. Amun nasim jou lou kachan ho se in, namin theng kathangvah e. Ijakai kabol jouseu chunga namin loupi jing theina ding. Pang neiboh jing un, O Pakai. Pang neiboh jing un, O Pakai. Pang neiboh jing un, O Pakai. Kipah e, Pathen loupina jal. Tuna banchal kit u hitin, tua hi tuni maicham u sempeh nu, alolhing nu, inao u Nempoh Changsan, ama phat hung hi ding ahitan, ama phat kichai tenga ahile, maicham kin chu Upa T N Changsan, ama kona ichat ding ahitan ti. Kakipah e, amasapen a tabang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in umhen lang. Mi lah a houlim jong kathem pon, thusei jong kathem ji pon le, ina kihet them mai ding tin. Tuni pa Pathen uva iman phat. Nu le pa hen lang. Nu le pa te hen lang, u le nao te hen, loi le gol te jong. Nei ngailut jeh uva. Tunia hung lha jouse hi. Ei ngailu lou koima umlou ding, um ding, ei ngailu lou koima umlou ding katahsan pon. Ei ngailu jouse tunia, tuni kho a hung kikhom u hin, hijeh chun nachung cheh uvin kakipah in. Achuteng ahile, tabang kin hi, mi dingin imacha hijongle keiho insunga dinga aphatna pen hiding kagingcha in. Hichun tabang, hitabang kin loupi tah a eihin gonpeh, kanu ahin, kapite ahin, chujongle kanu neo, kapa neo ahin, kanu len, kapa len ahin, amaho achung cheh uvin atumbeh in kipa thu kaga seiyin. Ihet ma bang un keiho hi, kapa hin 2016, 19 August ni eina dalha tauvin. Amani eina dalha uva hi class 8 bep kana simin. Kanu le kapa hin, adang dang chun eikhohsah thei jongle, kanu le kapa hin kalekha simna lang eikhohsah thei uvin. Kapa jong adam laiyin. 8 bep kana sim ahin, matric kajo talou. Pum nga a ana nga lel ahin. Tuni kho hin ama. Eikipapi le ding kakigingcha. Hijongle, tuni kho kapa alah uvin um thei thei jongle, nu le pa nei a kanu aumin. Amani ijakai a nei uva pat a, kapa nei dalha nung uva pat a, amani ima jousen ning ding sen in eibolpeh u. Loi le gol a kalhatna in jong kathanop nopna neisol in kali li nan kache thei in. Kapa um thei jongle Pathen in kanu damna apen. Kalekha simna lang hen lang ijakai jongle boi lou hel in tuni chan in eihin kho kha uvin lunglen tah in. Ama chunga hi kipa thu sei ding ahile, kisei jou thei lou ding, ale, achunga ka kipah e ti mang jong eiga hetpi hin tin. Tuni, khatvei dingin, tuni khu hi, tuni a hi, graduate kahi tan. Chuho jong hi, kanu panlahna jal ahi. Kei thutah ana hile class 12 chan, 12 hong kana jo lou ding. Kanu in nasatah in pan ahin la in, tuni kho a jong hi tabang kin loupi tah ho jong. Hung kigong thei ahin, hijeh chun ama chu avel a kipa thu kasei in. Sei di chu kahao a, kahao hin. Kalai kahung dingdoh le, sei ti sei sei amang jeng in. Sei lhinglel, sei khel, sei val um le kingaidam u tin, sei lhinglel um ahile, kanu te, kapi te in phat hin la tin le, um sei ta le, keima phat man chan chu chan te kakipah e. Maicham eiman peh diu Pu Upa T.N. Changsanma. Pathen phattheibohna chang pumin, Upa min hin lupeh tauvinte. Pathen, bel thangvah na pe kit u hite. Ile, taking iga bol masang un, team, nang boipi, at me time team, sei jong sei tam sung ka ting, ahivang ka bolpi ding ti, ana masanga ka ti, man sung in. Kei jong masang pen khu bang gangtel tel a nen hung houlim u le, gangtel tel a kan kichu te. Yang ham hi, kasei jong thei ta, hin, kasei khel a ka tam pa jong. Phat hi kaman sot nom ji lou jin kino ta kan kamang ji in. Hinla, tuchunga in thempu ga kiti la thupina mun pen in kala. Tabang phat ho kachan jal in, Pathen loupina kaphong in, neite jal in ka Pathen thangvah na je, lam hin, la lam hin. Naote ho hin, tute ho hin. Thil khat hung palsetna um le, maicham eisemsah ji in. Graduate ham hung hi vang, service jih doh ham hung teng le vang, eihet le kon chun ima kibol thei talou ding ahi. Jachat um in, pastor ho, Bible them tahtah jong, hung tam tam tan tin, kiphalam hen lang kati le. Kei tuchung in jong, koimacha khut a koi ding pon, namu so so ka kati hi, nati hi a. Kei jong kiphalam le la kahung ding ahi ti kaga phongdoh nom kit hi ahi. Nempo tua hi, nalungneo lou hel ding kati hi. Lungneo hel in phatthei hi. Napu keima hin, kaboh thei pon, kape thei pon hijongle phatthei boh, Jacob min tute ni chunga phatthei boh ni thu gasim doh in kating sei ding tileng, hung sao kit ding ahi chun, thu hi kahin simdoh nom e. Ati tan ana ngai lum na. Pastor ho kidoh man ding pon, kidoh doh ding hin tu Bible them ho. Kahin sim ding, neocha khat kahin hil cheh dan, kache pai pai jeng ding ahi. Jacob chu Joseph chate, Joseph na chate ni, ga te thi jeng ding phat in ahin puijin. Ephraim le Manasseh hi, Manasseh ti hin. Tia hin, Manasseh upa joh hin, Ephraim hi anao joh ahi. Pathen thu a kimudoh le. Ahinla Joseph chun, jetlam le veilam thu kahin sei te hi. Jetlam le veilam power hi aum ham ti, upa hon aten, pastor ho hin, koi koi mi hi chu, kati tan ngaito u lang. Ajetlam chu, Manasseh dinga a-it lheh lheh hi Jacob chun. Joseph in achate ni, He pa, Egypt a ana masa hita ama, ana joudoh ma ta, Egypt a kita hin kene, Manasseh le Ephraim hi. Bible a hi ahung kisut teng le Ephraim le Manasseh ahung kiti doh kit in ahi. Ijeh inem aneo joh chu upa tabanga asem jing ahi dan ti ho hi. Kagel le. Kalungnem tah khat a kajing thim in. Hia chu Joseph vang chun Manasseh chu apa jetlam a koi in, Ephraim chu veilam a koi in, phatthei chu koima hin thempu um ding ahi in, Christian thu a phat nanung khang a hi, ordain upa ho ham, pastor ho ham, i kou diuva thempu a kapansah thu hi ahi. Akhut a haga pel tu le, hilanga, Manasseh chunga tu jet ngam tei tei le ti. Hilama anaopa Ephraim chu, chunga chun veilam ti tei tei le ti. Lungthim a chu, Joseph chun achate ni chu hiti dinga chu gon hin ahinla, Jacob in kho jong amu thei lou tah jeh in tin Bible hin asei jep na jong um in, kho mu la mu hile, ajipinu a kona, acha hin chu, vannoi leiset a, thakem tamtah nei hen lang cha tamtah nei jongle, ti hi vaipo ding. Ti hi nampi khat hung hi dinga chu. Manasseh jong adei, Ephraim jong adei jeh a chu phatthei chu. Abokal chu kithon thei talou ding ahi jeh a chu. Ti chu phatthei boh lou, jong suk nem khat, ka asei tou tha hi ahin. Akhut apel tu le, Ephraim luchang a chun ajet achu tan, Manasseh chu veilam. Vet. Veilam chang ti chu nom ponte Manasseh. Mi upa dan a chu um ahi chu. Hiti chu hilou te he he pa. Atin. Apa khut chu alan, koi got jongle, kahe nai, kahe nai, kata. Manasseh jong vaipi khat, vaipi lentah khat hung suk ding. Ephraim jong hung len ding. Ahinla, Israel te lah a vaihom ahi dan, neocha khat ala seidoh. Hijeh chun, tuninga hi, phatthei boh loupi dan, alu dan chu kavet na ahi. Koi pou pou in jong, ingailu lou in phatthei boh jong hi. Nop um lou lou ahi. Madon dan kaga sei hi chu pou hi, hin ti jeng le. Hijeh hin tuninga hi phatthei kaboh ding hi, kiphal tah a. Jacob in Joseph chate ni phatthei aboh a tuni chan geiya vannoi leiset a, amin than jing bang uvin, tunin jong, lungneo tah in insunga phatthei nahi. Nachan u ahitai, Pathen in nangah tauve ti kasei doh nom e. Nunglam thu ho chu gel gel a insung boina ho jong hi. Tua konin kichai ahi. Chonset thaneina ho chu, kichai ahi. Tin lau hitin, nempoi hung lim ngam le hi lim pou la umin, Akei kisan jong chu kanu hung ding jap ji na je. Kadei ahipon, koimacha nadei hih in. Tua hung sese jong hi nangailu tum ho jong hi dehlou maithei. Ahin athu hi, insung hi, hiti chun um jeng jongle, minu achangseh a aum chu, mipa ding Pakai Jesu Christa apang ahi chan pa, ti chu aphondoh nom ahi e. Thusei ho chu kathakei, kanga kimen chu um lang. Canaan gam velhi ding chun Mose chun mi 12 asol. Koiju le bongnoi lonna kiti ta lung tah tah ham khatin Bible themmo kana doh doh pei nuisat. Anom val jeng e hung te. Ahinla, anop dan, gam tep gam chu Israel te chu lhung teitei ding thu ahi chun. Athuhena thupoh kibang tapon. Athupoh chu ipi ham, mi 10 chun agam nom tave, agam nop dan ho, mihem ho, alen thei le ahah thei kasei. Eiho panna le poi, bol da taute, kijou ponte ti chu ahin kipoh chu. Ahinla, Joshua le Caleb vang chun Pathen in eina pehsah u ahi ti jo. Mi ni le le bou chun jo ti thu asei. Tamtah tah kasei hi na bangin Goliath chu Israel chate chun tulai pao hi barbary, pumlen chate, ti khut kisat jou ti hoi nam ti chu Israel te chu lung agim in, ahinla David chun aga vet le khah nu. Apum let chu khah nu ding dan a, akel mit chu kibang hi ta. Ajeh chu sun nei sese hi kiha. Ken sun kanei teng ahile, eisempa Pathen thilbol thei na chu kachunga hin eikaihoi dingin, Jesu Christa toh kaumkhom dingin kati teng ahile, kakichat tia na jong chu. Kalung chu neo ji lou ahi ta ahin, David chun Goliath chu asungse a. Ase le, Pathen alama pan dia chu, itobang galvon kivon jongle, achalpang ahi. Abon lai tah ahi. Hiche lut le, kichai kit ta chu. Hiche hi. Abangin, Lempo katilkhou nomna chu. Japi khom kit thu kaha sim phat hin kasei thei tai. Khom kit, dah kit, ging na. Ahilou le birthday gamtin ho. Simlai chapang. Kit dang dang ho hi. Na ha kit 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 numeicha jong jeng dang le chu. Pathen in, nang le le jong le, Pathen khat a insunga jong hi nang pungdoh ham ti jong akilah. Ahilou le nang jal a hin naote jong aga hung kit ham ti jong. Nagel jong ngai in, lungneo lou hi in, mi khom go a lam lou te. En khom kigo a, agan di te jong le, gansa. Dah kit khom kit chu. Eima go hi teitei ding, eima bit chu hi teitei ding. Mi kisep lhah sah lou ding ahi te, nang lem chu bai ding atam tam mai thei hin. Nungah chapang cha nahi ti a chu. Graduate chu ine thei pouve. Nilhah teng kihon pan ti mu graduate chu. BSc honour kitah in. Thanop um mong mong. Hichea kona chu itobang pan la dam ti chu. Pakai dong mama. Nachunga mihon nadoh jing a la Pathen in lampi den gel ahile. BSc a kona ti ham sutbe ding. Degree title chu. Hung pun be be de hi hi en. Napu kahi na in. Yote tilkhou jong, haosapu a kona ka ngaitho ding hi u chun mo a. Lungneo kha kha na kiti neo cha kin thempu jong. Kaga pha poi ahi. Hichun tunin, Jacob in, atute ni phatthei abohna ocheng ho chu, thu ahin sim ding kati, sim tapong kati, nangma jal in insung ahi, napi jen jong lekha them soh e, kitai ding. Nanu jong, lhamong ding. Ahile insung mi, nanaote, nute jouse jong lhamong ding kipah ding ahi uvin. Hiche lhamon uva kitan uva ahile, jing khat, nilhah khat, neh kham jong hilou ahi. Ipi ham khat nabol ding um e. Hiche doh thei thei nakidoh, nangailu hon nahin seipeh diu ahi. Hichu, thempu kin, kaga pehna, kaga sei ahin, hichun tun, hiche, chomkhat kineosah tah in, dilsuh in lang, kei dingin, Timoleon po ahi, napa hin, lhagao manga jong hin, Tahsan hi henlang Manipur, ahilou le Mizoram dunga ko, ajam achava he, hijongle, ahin mu ding ahin. Hinla kati bangin chonset thaneina. Jouse chu, nadalhah a tua vang, mi toh kichamna, kitohna lampi a insung jong hung nache diu, hin, namakho a Pathen in lampi agonna, hiche graduate nahung hina chu, kitai ume, insunga nang masapen ahi, chujongle, tun jong bat tamtah um nalai, namitlhi lonna chu, tun kima ahile, sama inu bang uva. Kipah thanom a in lam. Nahin na nikho hin. Nanu napa napi napu hin. Kidam kinga jing nalai ahi. Nahing le le. Ti a na graduate chu kaneh jeng thei lou diuvin. Vana thei hilou dia chu. Iham khat a seh tenin. Pan nahin la a, nang lolhin kit ding kinem ahi. BA ham, BSc ham, BD, ipi ham, BCom ham, phat tenga ahile. Hichu khatvei dinga, mipi sing kahitai ti nakihet ding ahin, nakichapang cheh talou ding. Tua hi Pathen in. Katunu Nempo, an neinu dinga cha itah. Chule, api amin lonu dinga atunu. Hi, tuni u le nao. Maiso kikimin mi hi cheng hi kimuto sa amin ti ka thang ba. Dammo leiset je thi le ma. Lungdon tijat jeh a kimuto kahi pouve, lolhinna maicham a kakimuto thei uvin Pathen nangma loupina chang in kati. Nasoh keima, phatmo pen hi mong tuni nikho. Keima pe thei hile, nakoma tao ponge. Kapu Jacob ding jong. Ape thei deh pon. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen tin. Taona lai in tunin jong. Na Pathen hi na insunga hin nangma. Hin hung kisuloupi in lang, ama khuva che kit na di jong. Anu bei in jong pang jou pon tin. Koi tabang kithopi ding bei in jong lolhinna hin nei thei talou ding ahi jeh in. Khatvei dingin answer ajih kha jeh a percentage hijat ahin mu a. Alolhing ahin te, ti chun. Hiche lolhinna chunga, jagate, genthei te, Pakai le Pathen in nagonpeh chu ipi ham. Insung mi jong chang dinga lom a lungthengsel kahiu na. Ama jeng jong lungthengsel a hiche phattheiboh chang dinga lom hinam. Ti hi, akikhol a, akikhol cheh uva. Nangma jal a lolhin ahin nei a. Pakai, naloupina kahin phon kit theina diuvin. Achunga hin, tu keima tah na lhacha hatmo pen hijeng jongle. Dammo veise pum, pum tabanga hung ding hijeng jongle. Pakai, ka ngailut val jeh in, imacha pe thei ka nei poi, hichun. Pakai tunin, thempu le natong le thilbol in nangma hung pang in tin nangma ka ko masa nahi. Ka kipah e. Lolhinna Pakai a kon ahi ti la in sei inge kati. Tin le ala then jong. Tuni kin manu toh kitoh chen in. Aban hi chang le ja umlou hitan, hijeh in la eisahpeh uva nungah boinu ama chungin jong kipa thu kaga sei kit in ahi. Aban hi tilkhouna thuseina ngailhah diu ahin, eiseipeh diuva Pu John S Haokip, Authority Chairman Pu, phat ga pe taute. Inam sung, Kuki nam sung, boina le lungdonna, kana le lhisona, gal toh kidou jing lai, inam sung uva lhun jing lai in jong, Pathen in kei munpi vang sunga chengte phatthei eiboh nalai uve ti hi mu thei nom in, tuni nikho in, hiche lai insung, kei munpi vang khosunga lolhinna jal a kipana maicham semthei a um jeh uvin, amasapen tah in lolhinna eipeuva achung Pathen thangvahna kaga pe ahi. Thu hi kahin sei sot behseh lou ding ahin, hijongle seithei hipon, akhoh le ahung puithim le hung sot maithei ahin, ahijongle sot behseh lou dinga vang chu kahung kigon ahin, kathusei ding kahin sei masangin ken jong presentation neokhat kaga pe nomin, hiche pa chu hile, kei le ka insung miten jong Nempo, keiho dinga ka inlhang nu ahitai. Chujongle kei a dinga hi ka student pa chanu ahi na, ti chu kaga seidoh nom ahi. Apa hi kei dinga ka student ahin, ama hi le ka student pa chanu ahi jeh in kei dinga kipana sang dehset ahin. Hijeh a chu kei le ka insung miten jong kipana jal a thilpeh neocha kahin pe nom uvin, hichu anu lhai hung hen lang hung pe le phante. Hiche chu kei le ka insunga kona kipana jal a thilpeh kahin peh nau chan chu tan tin. Naosen a kona hung pen a, ahin khokha a, ahin don a, amasapen tah in api le apu chunga pachatna le kipa thu kaga phongin, chujongle anu neo, apa neo te ho ahiuvin, aman hiche education career a hin kithopiu, support ahin bol na chung uva jong amaho chunga pachatna sangtah kapen, chujongle achung uva jong kipa thu kaga sei in ahi. Chubana apa umlou nungsanga ahin khokha a, ahin masot jinga, support hin bol jinga, apenna anu, Nu Lalam hi pachatna sangtah kapen, ama chunga jong kipa thu kaphongin ahi. Tulai hi vetna hin chun mi tamtah hi nupa kikima jong hi, ichate kikhokha joulou, kisupport joulou, ajil ding bangchan jong kijilsah joulou tamtah um ahi. Ei chunga jong chu ahi. Hijongle ama meithai cha hijongle, hichana pan nasatah ahin la a, hitobanga hi acha anaote ahin khokha a, tunia lolhinna maicham sempeh thei a aum hi kavet na ahile, ama hin Pathen ahe in, chujongle commitment, dedication phatah anei ti hi kamu na ahile, achunga hin nasatah in pachatna sangtah kape kit in ahi. Tuni nikho hin gasei nom khat kit chu ahi ahile chun, mi a ding vang chun ima helou maithei ahi. BSc Zoology Honours na, mi tamtah jong maithei ahi. Ahinla Kemunpi vang khosunga dinga hi, Kemunpi hi 2013-14 a chu ana kisatdoh, ana kiphutdoh ahitan. Ahinla hiche lai vang khosunga dinga hi Zoology Honours, Bachelor of Science a dinga ama hi amasapen ahi, record breaker ahi ti jong chu kaga phongdoh nom in ahi. Mabana jong aban ama a record hi ahin tuh jing ding, chujongle hiche record sanga hi sang jo cheh cheh record ahin koi thei ding hi aman jong tumna sangtah nei ding kaga tilkhou nom in, chujongle khosung miten jong tua simlai hon jong ama record hi sukeh teitei ding got diu ahi ti jong tilkhouna tua simlai ho kaga tilkhou nom kit ahi e. Hiche career lang ahilou tilkhouna lang sanga hin, amasa chun KSO, hilai KSO felicitation cum career guidance ana man nauva chun, Pa Lilim Hangsing, aman hoitah in detail tah in career guidance ana pe in, hichea jong chu Nempoi in jong ichan gam ham khat ahet tah ding jong katahsan in, hiche chu ichan ham khat ga nganse jeng utin. Chua tua ken kaga seidoh nom hi ahile, tua hi graduate level hitan na. Khatvei dinga chu graduate ahin chai tan. Hiche graduate jong chu science a hin, ama hi a subject le zoology ahi. Zoology subject a aban career kisem nom a le, ipi a bol thei ham, ipi ham, ipi ham chu pa chu neokhat highlight tabang kaga pe nom in. Hiche zoology honours, ahilou le zoology subject a hi job opportunities ho chu neokhat kaga tahlang nom in. Wildlife biologist a jong pang thei ahin, environmental manager a jong pang thei ahin, veterinarian a jong pang thei ahin, research scientist a jong, hiche field a chu research scientist a jong, athanop a lunglutna le pang thei ahin, chule ecologist a jong pang thei kit ahin, scientific technical writer ho a jong pang thei ahin, veterinary surgeon a jong pang thei ahin, chujongle jilkung lang alung alutna ahile zoology professor a jong pang thei ahin, hiche chu enumeration ti dan lo jong hoitah a hoi a hoi jeng ahi. Hiche lang chu athanop a ahile chun, abana hi aman asim be ding chu ipi ham ti ahile chun, Master of Science Zoology abol kit ngai in. Hiche Master of Science Zoology ahin chai jou teng le chun, nahin chai jou teng ti tang ama kasei hi chun, nahin chai jou teng le chun, CSIR NET, Council for Scientific Industrial Research na, hiche NET exam hi nahin peh a nahung lolhin ahile, hiche khatvei dinga chun assistant professor ahilou ahile lecturer dinga chu qualified nahi tan. Post hung kihon a nangin apply nabol ahile, hiche selection namu ahile, assistant professor direct a namu ding ahi ti jong chu iga seinom doh nom uvin. Assistant professor a kona jong chu aban research nabol be kit a PhD, hiche field zoology a jong doctorate research nabol thei, scholar nahi thei, PhD jong namu thei ahi e ti jong kaga seidoh nom in. Hiche ban a chu promotion nahin mu ding nangma experience dungjuiya chu assistant professor a kon associate professor hung hin natin, chujou teng le chun professor nahung hi kit ding. Chujou teng chu aban che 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 kit in tin akhoh le, head of department jong nahin tuh thei, vice chancellor ho jong nahin tuh thei. Hiche chu career prospect chu, hiche jilkung langa chun thanop ahile, hiche chu career prospect ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. Chule tua ama hin graduation hi BSc Zoology Honours a achai hi. Tua hi athanop a hi job seek abol nom ahi a chun, themkhat, khat le ni kahin pedoh nom kit in. Wildlife conservator, wildlife conservationist ti taute. Hiche a nalunglutna hiche a hi tohmun nakihol a namu ahile, nalo ding chu hi ahile, na pay scale ding chu per annum a 46 lakhs hung hi ding ahi. Lakh 4 a kona lakh 6 chan alo thei ahi e, hiche a chu. Chuchu deilou a, wildlife rehabilitation specialist. Hiche job a chu alutna ahile, annual income ti taute. Per annum a alo mu ding chu le 3 to 5 lakhs, lakh 3 a kona lakh 5 chan hi kum khat a mu thei ahi. Zoos and aquarium ti ho a, gancha kivahna ho le, ahilou le nga kivahna ho ti taute. Zoos le aquariums a hi natoh, nathanop a, nalunglutna, nalutna ahile, zookeeper a nalutna ahile chun 2 to 4 lakhs per annum namu ding ahin. Animal behaviorist a nalutna ahile chun 3 to 6 lakhs hi namu thei ahi ti jong hi kaga seidoh nom in ahi. Hiche chu neokhat, hiche zoology na department toh kitoh, na subject toh kitoh a job prospect nabol thei ti ho chu ahi ti chu kaga tahlang nom ahin. Abana jong job opportunities hi atam tam jing ahin. Khatvei dinga graduation nachai tan, graduate level a hi job opportunities hi exam jong tamtah um ahi. Ti ho hi nang jong le het ding ka tahsan in, alhangpi a eihon ka het chu hi a la chu. Banking sector a jong lut thei in, banking sector a lutna le bank PO asutna hi, asutna bank PO achai a ahile chun, bank a probationary officer a hung pang ding hi. I sopi kei dinga ka tupa Minlen ho bang na, amaho tabang a lut thei ahi in. Chule defense sector a, defense line a jong lut thei ahi in. Chule, thil dang dang a jong civil line jong tamtah um in. For example a chu Union Public Service Commission, UPSC exam jong pe thei ahi in. Hiche a UPSC a tamtah, IAS and elite service na tamtah um ahi. Ahinla nikhat ni khat vei chu ka doh le, Nempo APSC, UPSC hon lunglut lou ham kati na, ama hepa thua bang ka lunglut poi. Ama hin SSC ati. Ahinla lunglut lou lou na sijat kisei jong le phatchom behseh lou ding ahi. Ama alunglutna hi Staff Selection Commission na, SSC. SSC a hi job prospect atam jeng hi. Hiche jong hi thil phatah, thil hoitah ahi. Ahinla ipi chan na lunglutna, na lunglut louna sasa a chu career kisem dau jong dia failure hi ding ti chu kasei doh nom. Hijeh chun ipi ham eiman i target, i lunglutna chu, i lunglutna chu phatah a chepi ding. Hiche chu hoitah a i chepi a le, itih jongle lolhinna. Hiche goal pa a chu, goal na bidoi goal chu a chu, goal na peh lut ding pa chu, goal na peh a chu goal a chu goal na peh a le lut ding ahi in, a goal peh hi la goal na peh a le goal lut lou ding ti chu ka ga sei doh nom kit ahi e. Ale ti ho jouse, i career kisemna ding, ahilou le job muna ding, thil jouse, prospect tamtah i sei tam, ti ho mu theina ding a chu, there is no shortcut to success ti ka sei ta lang. Success, lolhinna ding a hi lampi chom um poi. Lolhinna ding a hi shortcut kiti chu um lou ahi ti hi ka ga sei doh nom ahi e. Hiti ho jouse, tua ka sei ho jouse, job prospect chu, hoiche chom na lunglutna, na target pen, na goal pen chu, hiche pa chu hoitah na focus ngai. Hiti ho na focus, hiche na focus a, hiche pen tah a chu, hiche pen pen a chu, na aim pen chu na lolhin theina ding a chu, thil tamtah ngai nalai ahi, ti jong chu ka ga sei doh nom e. Amasa pen ten hard work ngai ahi. Toh hat ding ngai ahi na. Lekha sim nom lou exam pass ding kigo kiti ho tabang bang ahi e. Lekha sim lou hi la exam a pass ding kiti chu jou ahi e. Tua UPSC hung lolhing ahilou le Staff Selection Commission lolhing ho, lolhing jat chom chom hung lolhing ho interview jong na mu ding ka tahsan. Hiti ho na ngai ding jong ka tahsan. Amahon asei pen chu hi a le, lolhinna dinga kihambol ngai jin, lolhinna dinga hi lekha sim a sim ngai e, hard work na. Ti chu ngai e ti hi amahon asei pen tah ahi e. Shortcut um poi ti jong asei atah lang. Apana chu dedication, kipumpehna. Hiche a chu na target pa na kipumpeh ngai e ti jong ka ga ti khom na nom ahi kit e. Chule commitment jong na pe kit ngai e. Chuban le perseverance, thohhatna jong nei ngai kit ahi. Khatvei exam attempt a chu kilolhing lou mai thei ahi na. Ahinla lunglhah lou ding ahi. Perseverance, thohhatna nei a, try, try again, Robert Bruce example a khu nei a ahile, lolhinna chu itong le kimu teitei e ti jong ka ga tahlang nom in. Chule time management jong thep ngai e ti ka sei doh nom in. Thil khat i bol ding teng a time management. Time management um lou hi la, imacha lolhinna um lou ahi e. Bu ne phat, lekha sim phat, kisil phat, mi jouse tho phat, mi jouse hi, aphat, aphat, aphat cha hi, time management i pe a ahile, chang chu lolhinna um thei ahi. Time management hi na lhahsam a ahile, lekha simna phat um lou thei. Lekha simna ding phat, hiche a commitment pehna ding phat um lou a ahile, lolhinna um thei lou ding ahi. Hijeh chun time management hi khoh ahi ti ka tahlang nom in ahi. Aban kit na chun, zeal nei ngai, quest nei ngai, thanopna na. I thanop lou a, i lunglut lou a ahile chun, hiche i line a chu, hiche i target chu kilolhing thei lou. Thanop ngai, lunglut ngai e ti jong hi ka ga seipeh nom ahi e. Chule ti ho jouse hi sei chu, hiche chungchon a chu Pathen het ngai e ti ka tahlang nom in ahi. Hiti ho lolhinna jouse, ti ho jouse pe thei chu Pathen ahi ti hi i sumil lou ding, na sumil lou ding ti hi tuni a ka chanu Nempo ka ga ti katilkhou nom ahi. Hijeh chun ima jouse bol thei Pathen ahin, aumsa lamang thei le aumlou umsah thei Pathen ahi. Hijeh a chu eima hahpan na chungchon a chu Pathen a kingai ding. Ima jouse lungdon le lhahsamna jouse chu Pathen a ilhut teng le aban Pathen hung pang intin lolhinna chu namu ding ahi ti katahlang nom ahi. Chujongle kiletsah kiti hi bol lou ding ahi na. Kiletsah kiti hin nasatah a eikai nem ahi e. Chujong chu thil khat ahi e. Hijeh chun ipi hile Pathen het kiti hi Bible a chun imu uvin. Pathen het kiti hi hetna chihna bulpi kipatna ahi ti hi imu doh u. Chujongle Ecclesiastes lang chu, Thuhilpa lang chu ivet a ahile chun, nakhangdon laiyin nasempa geldoh jing jengin na, nikho phalou hung lhun masangin ti ahi. Hijeh a chu nang jong tua khangdong cha nahi e na. Khangdong cha nahi nalai, hijeh a chu nikho phalou hung lhun masanga chu, nikho phalou chu iti hung lhun dam nang jong nahepon ken jong kahepoi na. Hiche masanga chu Pathen isempa het angai je. Hijeh a chu Pathen isempa het a Pathen toh kitho teng le chu nikho phalou ho chu hung lhung lou maithei ahi. Hiti ho hung lhun masanga chu nang ban na career nakisem to thei ahitai. Hijeh a chu career kisem man louvin nikho phalou hung lhung hen lang ji bang hin nei tan na. Tekhinna. Achuti a le na target na goal pa nalhun lou ding ahi. Hijeh a chu ipi hile nikho phalou ho hung lhun masanga chu nasempa nageldoh a, na target, na goal, na vision chu lhun got tei ding, na got ding ahi ti hi kaga tilkhou na nom ahi e. Themjilna, jilna kiti a hi demarcation ahilou le gamgi aumpoi ti hi. Ama keu hipon, ahung kikhom jousen jong ihet diuva kaga sep tahlang nom ahi. Quest for education knows no bound. Hiche thuchih hi ahoi a hoi jing ahi. Themjilna dingin, jilbena dingin boundary gamgi aumpoi. Tehnung jongle jil jil thei ahi tina ahi na. Hijeh a chu kei jong kum 50 kaval tah vanga hi niseh a kajil be jing nalai ahi. Hijeh a chu lekha sim kan ngah a, kahet ho sanga tua kahet a kibe le lop jing nalai ahi. Kajil jing ahi. Nang jong tua BSc nachai man a chu nahet nakichai ding ahipoi. Nan jil be jing nalai ahi na. Hijeh a chu ipi hile Pathen nahet angai jin, Pathen a kibulphu angai jin, ima jouse Pathen a kingah angai e ti hi achaina keiya kaga sei thei in tin, tilkhouna dinga bepa uvin, hon hin bol a hin sei chun, kathanop behseh jeh a chu henge kati ahi. Ahinla nungsanga chu kakigel gel a, akei sei thei lou pen, henge kana ti chop jeng chu kati, avangset na di mo ti chu kana gel ahi. Hijongle tuni nikho a hi kei hin kasei thei e, katilkhou thei e tia hung ding kahipoi. Kangailut jeh a, kipa behseh jeh a hung ding kahi ti hi nasuhmil lou ding ahi ti chu kaga seidoh ahi. Hijeh a tunia ken kathuchahna, katilkhouna, kasei ho jouse hi nangin tolkhe louva, namanchah a, nangman nasakhao a nakikotup chan a namanchah ahile, nikho khat le itong lolhinna namu teitei ding. Tunia BSc Honours na A grade a hung pass a, lolhinna maicham isem sang uva hi, loupi joh cheh le thupi joh cheh a hi lolhinna maicham isem diu ahi ti hi hangsan tah a kasei ahi e. Ti chu nang jong nageldoh jing jeng ding ahi ti chu kaga sei kit hin tin, ken jong hichan chu kaga sei thei hin tin, Keimunpi Village Authority jong hi lhasam tah ahiuvin, ibon'uva Village Authority hi jeng uvin, atum pen jong lekha hin peuvin, invitation hin peuvin, loi le gol ho toh jong chun, tohkhompi ho toh jong kahung kheu uvin. Ahile, imacha chu kinei pon, hijongle, Keimunpi vangkho sunga dinga lolhinna maicham khat min hin sem ta a. Chule record breaker khat jong hi a. Kakipah e tia kamkum cha sei sanga chu, cheng khat cheng ni cha hijongle, ipeh u chu thilpha ahi ti chu ahi e. Hijeh chun, Keimunpi Village Authority in jong, Keimunpi Village Authority kati phat le, board member ho seh ahipoi na. Keimunpi vangkho sunga cheng jousen, nakipapi uvin, nakithanatpi uve ti hi vetsahna a chu dangka hi 10, 100, 100, 200 cha hijongle, hiche hi neihin lahpeh diu hinte, hiche chu kei phat kichaina jong hitante. sunga tu tabang, Pakai in maicham sem thei a, phat pha eipeh u Pathen thangvah in um hen lang. Tilkhouna thusei ding le phat icha a kigong ngai. Nempon na ngai da, na ngai lou ham chu le, kula lu na lu lu ham chu le ka hepon. Thusei pat phat cha na kingai a le, ma jouse cover ko. Job sector lang jouse jin, career guidance lang jouse jin, jouse chu complete hin, aban sei be ding um lou. Tunia hi, khosung veng sunga ti tabang, Youth Club member, BSc Honours, hin jou thei khat, i kibe jiuvin, KMYSU lamkai ho hin, tin na member jong khompi hon ka kipapi uve, kivetsahna thil imacha hi. Hiche hi KMYSU min hung kilah. Ama hi class 6 ta, class 5 kam chun pa dam lai, tuition kana la ji. Lekha chu, kei het dan a vang chu, lhuk val behseh a kana het lou hin lem po. Mi gunda thim tabang a kana lunghan la khat chu ga het lou thei ti tabang a kana het. Pa amen. BSc nahin jo a, result kamu chu kamu dong a. Hijeh a chu banner hin sem in tiu chun percentage ga ta thao te kati le, kaja a che ani ti. Koi ja cha chun ati kei chu kakipah, kakipah. Hijeh chun tun nikho a kin man hi, khatvei dinga alolhing kahi tai nati a le, na kiletsah ding asunga. Nahung kiletsah ding, naloi nakol la jam ti ahile, bolthei loi tah nahung kigel kha ahile, chu nang dinga lhahsamna hi ding ahi. Hijeh chun, tunia kin igon u hi, nang dinga mabana lolhinna ding le, kipa maicham nasem kit theina dinga tunia, hiche kin hi iman u hi, ti chu, ajona pena, kaga sei nom, ding le ga tilkhou nom hin tin, ting le doh thei ding dol. Lai vel a science sector lang a vel chun mi tamtah um ahi. KSO president pa hin, chuting le, lekha thim degree holder tamtah lai veng, khosung veng sung na doh thei na ngailu ding mi tamtah. Hijeh a chun kiphat lam lou ding mi na ha doh ding ahi ti chu jona pena ga sei in te kakipah. Amasapen in, insung mite hon invitation kachan jeh uvin, achung cheh uva kipa thu kahin sei uvin. Kaloi kaboncha min kahung thei pouvin tunin, hijongle Nempoi hi achung thu sei ding atamtah isei diu ahi. Ajeh chu ama hi keiho dinga katoh khompi lele ahi. Ama thusim isei ding le nasatah a sei ding aum. Hijongle tuni hi phat kinoh tah jeh in ha sei pong katin. Neocha highlight kaga bol nomna khat chu ipi ham ti ahile, tuchung undergraduate 3 years course a hi alolhing hi chapang hi aum sau sau uvin. Hinla, a result hi full a mi ahin peh lou jeh uvin ichan ham chu akimu pon, hijongle group a in imu soh kei diu ahin. Mi thum hin pachanna ahin mu in. Hiche chu eihon jong imu soh kei diu ahin, hiche la chun Nempo jong hi one of them ahin. Hijeh chun achung cheh uva jong, tuchung alolhing ho chunga jong KSO lamkai hina in jong, congratulation kahin bol kit in. Chujongle, adang ho jong hi ipi ti bol dem, felicitation kibol dem, kibol lou dem, ahilou le ti ho chu le lamkai ho jou in tin. Ipi chu le tuni hi isei ma bang uvin, Nempo hi keiho dinga hi ka colleague u ahin, kana toh khompi u ahin. Nangho jong nahet mai thei u, ipi ham a designation jong nahet mai thei, nahet lou mai thei uvin. Hijeh chun kaga seidoh nom chu ipi ham tile ama hi Assistant Social and Culture, ama hi kaman u ahin, Secretary nu jong aum in. Chule kaloi ho hi, nabonchauvin hung leu chun kipa um inte, ahung sese ten, kachanga kadin sangin. Kachanga kadin na le kakithing sese jeng in. Team khat tina hijeh chun bonchauvin hung leu chun kipa um inte. Secretary pa jong ahin, ahung in kipa um in. Chule education ahung in. Chuti ahile cultural department ho jong, sports department ho jong, nabonchauvin hung in tin, ajeh chu ama hi eiho dinga colleague khat ahijeh uvin kipapi khom ute ti chu iga seidoh nom in tin. Memento kipe ho jouse chun ahin pe uvin hinla ken vang kahin simdoh nom in. Athu hi chomcha ahin, sappao a kasun uvin na. Hiche mipi ho jouse ihet theina diuva hi athu um ahin. Hiche Education Secretary nun simdoh le kipa um in ti ken kasim sang in. Congratulations, Miss Tingneinem Changsan. Assistant Secretary, Social and Culture, KSO Bokajan. In recognition of your exceptional accomplishment in earning a Bachelor of Science degree with honors in Geology from Assam University. We wish you all the best for your future endeavors. Presented by Kuki Students Organization, Bokajan, dated Bokajan, the 6th September 2024. Henry Henminthang Haokip, President, KSO Bokajan, Kampu Dongel, General Secretary, KSO Bokajan. Tuhin Nempo lungset tah hung ding hen lang, hiche hi Secretary pa in pe le kipa um inte. Alolhin tokah geiya nungah jingjing ding tina pon kavepi u ahi. Pathen in phatthei boh jing tahen. Chan chu, hung miten kabol thei chan chu, chan chu, chan chu keima sa, kachup e. Dangka dang a cha jong le ka ga pi te. Tule keiho in jong CRC a kikhom ho, keiho chengin jong, hiche envelope neocha hi kaga pe nom uvin, ijat ahin hen ham chu kahepoi. Kalai ho chun, ijat ahin koi ham kahepon, nangin jong ajou teng le guhthim a, nanu het uva nahon ding tante. Hiche hi kaga pe nom uve. Chan chu, hichan chu houbung ho phat ahin, tuin mimal koi hijongle houlim nom chan, kiphalam le hilai houlim diu hintin, nisa jong ahung lim in, adak tan na, hijeh in, ahoulim nom chan, ho dingin phat. Tante keima phat seikhel ngai ta. Chule ka khangthah Changkhompiu, chule ka loi Changkhompiu, Pathen in phat pha tho eipeh uva, hitabanga graduate ahung hina chunga, keihon akhangthah Changkhompiu hon, kakipapi uve ti vetsahna kahin jong pon ve khat kahin vepi diuvin, finance jong hin vepi diu. Mabana hung ha, lolhinna chuteng ahile, alopna iman kit teng uva le, sanga pha loi, sa hin bol thei dinga pon ve kahin vepi uve. Tala, sanga lolhing a thupi tahtah um intin, hivanga u anau, insang jeng toh kipana maicham sem thei louva, Mi tamtah in hinkho mantah nunga, keiho insung lhasam tah, hahmo tah hijong jongle vang, hiche katunu Nempoh chunga, u le nao, pi le pu, sopi u le nao, mi hijat chengse toh kipana maicham sem thei dinga phat loupi tah eipeh uva Pa Pathen kathangvah in ahi. Abanin tunia, hilai muna hung kikhom hausa kati ahin, lam lama lamkai te ho, abana sopi u le nao, u le pai, tu le cha te ho toh ding tham ding tamtah tah nen dalhah uva, hibang nisapi noiya hilai hol muna keiho, katunu le keiho insung mi ngailutna jal a, hiche kin loupi tah in hung lhahpeh jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong u ahi. Ahin kagel a kangaito ahile, tuni phat na, kin le phat kimang ho hi kagel in, manglam tobang in kagel in, ahin, hiche Nempoh hi, aneo a pat na hi kangaito in ahile, hinkho thusim ho phatechan kagel in ahile, apen a jong neosa, mite, sate jong phalou, iti jong chu, tu le cha imu masat pen hijeh chun, akingailu, kisalu mong mong jeng in, amin jong hi, sei bang chun, akouna jeh jong jong kihelou, nu le pa jeh jeh hin, ahilou, ahilou a kou, kou uva. Kei chun amin jong kei kisah ahijeh hin, anun nem, hiva dinga nem, Tingnei-nem kasah le, ama la ko lap lap jeng in, hitobang a chu amin jong hi, ngailut lot lot na chu, bangin Nempoh sa, bangin hilou lou a hi kou uva kalunghang behseh in, anu le apan jong min kep asah uvin tulai a, mi akhangtou tauvin, min jong api apu min alo ahile, min lhem, min lhem tiuvin, sap min, leng min kou kisah uvin kalunghang in, min lhem nasah diuva ahile, min jong sah da tauvin, sap ho min chun kou tauvin katin pa kou in, hijeh a min lhem jong dei chu mangse lou hel a, Nempoh ahi. Kikou sotna pet hi, kikou ahin, kisah lou lou na hi. Tunin kagel a kangaito ahile, geldoh ding tampi hi kanei ahivangin, kipa nikho la hi ngal in katu kachate ho manga, hitobang a hinkho, lui ho sela, um ding chu kanom poi, ahivangin ageldoh lou thei chu kahipon kangaito a kagel le, tuni hin, aneo lai uva pat in pang hi, apau hi sikul gutna hin kei jong, kachate hi mi phat chan chu pha pouve, ahivanga kamoute kachate hi bu 10, 11, 12 hi kibol chal jeng hi. Kei jong dinga hi bu 10 hi imacha ahipon, panna kanei lou vang. Hitobang a chu lekha them imacha hilou te chu kahi, kangaito ahile, katunu Nempoh neo a pat in pa hi itia hi, lekha sim hi ana got in, hitia chu naote chengse hi in, chate jong hi, hitobang a chun, ana got chu mong mong jeng in chun, ama tuni hin ama hi hung hen lang le, iti lom lom hin kin jong thupi in agong in, ipi ipi jong aseidoh ta dem ti ho kaga gel jeh a le kalung ana mong mong jeng in, hinla, Pathen thilbol chu himai tan tin hijongle, tua pa um te hijongle, kei chun aman eidalhah jou uva chun, katu kachate jong hi, lekha sim diu vem o, hilou le hitobang in hinkho imang diu vem tin, kamangban ding chu kagel a kangaito a le thimpi jeng toh bang jeng in, lunggel mumal jong kanei thei tapon, hiti chun, chonmin sem neocha hin kakidon in, lenglai tah in hinkho kamang in, hijeng jongle Pathen in, kamakho eisompeh uva, eipuipeh uva, anu jong, apum le toh kitoh in, alung jong alen in, themtah a sei dingin, genthei hahsatna, nidang lai a, sum le pai, neh le don a, kihol lou hel a, achate insung lou ma kiseisa hinkho mang chun, apau hung lou a kon in ama mipa minu dinmun a hung din phat chun, sum le pai, neh le don hol chun hung pang tan, chate jong ding banga ve bol thei talou. Ei chu la i um a, i ve a, sikul mu kha lou chun, kasimna iti uva, mo pau pau jong le, kasim a kingaito mai mai jeng ana ti in. Hijeh chun, kabanga hinkho kana man in, Nempoh jong hi, insunga alen pen hi kakitoh in, toh le tham jeng jeng hin kisa leuvin, kangaito a kavet ding le kalungset mong mong jeng in, ale kasim sim lou jong chu, apa sit sit lou ding jong chu kagel jong kagel kha in tu chunga, Ala kitetna a chun hepi ka pass in hi tin. Ajeh a chun na pass in a ahile kati a. Heta ichan chan a pass hi jong chu en kihelou. Min eidoh jongle, tunu ni chan khin ta, 11 na, 12 na khin be ta. Ta chu ei chu imacha helou, 10 chunglam chu fail ni di jong kihelou ni ta, ta. Hita chu kati di hi, ngaito ahile, kagel kit lam pen, mi ding vang imacha hiponte. La sempa chun miten lujin gel jongle kasei thei poi, athei in alang e ti banga. Keima insunga katu kachate ho le ama hi, chan gei pha a lolhing masapet hi jal in Pathen kathangvah ahi. Abanin anu jong kei jong thinglhang lama umlou thei hipon, phat seh a kavil theilou. Poi lah lah a, tabanga sum le pai ho, lhacha le naote ho, kivat lou hela, neh le don, chuteng le kasinna langa jong, hichan gei ana puihoi jal in jong ama chunga kipa thu kasei in, abanin tuni nikho hin, kei het a ba ahile, tuna hung jouse hin, keiho kadinmun u, nahet seh uvin, nahung uva, thilpeh loupi tahtah nahung peh uva, thuman tam tahtah nahung seipeh in, kagel a le kakipah mong mong jengin. Tunia hung kathei lou mun tin gam tina um, u le nao, anu dol, apa dol, api dol, apu dol te ho jousen jong, hitobang thu he ho jouse hin, hung lha thei hih jongleu, eikipapi cheh un tin, ti katahsan hung thei lou ho jouse, eikipapi cheh ho jouse chunga jong kipa thu kaphong e. Amen. Hitobang phat pha phat hoi, lolhinna chu, kai. Pachanna loupi tah u. Hung thei a phat pha eipeh uva, phat masapen in Pathen thangvahna kaga pe in. Hitobang phat pha phat hoi ho eipeh uva hi, keima ho chih vang thep vang le, hung bol thei vang le, Pathen lungset kachan jal u ahi ti, mipi jousen jong, ga het diu, tin, tenga le tu jing, tuni lha phat na. Kei chun, nia pang chu houlim in ama jong chu, kei bang banga ama hi houlim thei lou hi jin, imacha chu chapang lou hin, adong nia ven imacha asei lou thei pon. Api in kipa thu ahin sei chu lhingset in, hiche kalval chu sei be ji jong um le poi jongle kei jong, anu khat nempeh a dinga, anu khat hina a chu kipa thu kam khat kam ni ga sei lou ding chu kanopsah lou jeh a kahung ding hin, api in jong ahin sei tan tunia hung kipa jouse, nahung lhun uva kona chu kavet na le asat toh ahile kakiphat lam val le kei kiphat lam a thi jeng ding kahi jeng in kamo kiphat lam jeng kalunggel u jouse abei jeng in. Ajeh chu kikhop laiya ga tou chu nom hipon asa nasa jeng in hivang jongle keiho ngailutna jal a, kakou jouse jong hung cheh uvin hiche laiya sat, genthei tah a nahung tou ngailutna jal ahi jeh in nangho chunga jong kipa thu kaga phong e. Chuteng le program a min chung ho jouse jong nabonchauvin nahung soh kei uvin, chuteng le thuman tamtah tah te kou nangho jong, Village Authority Chairman pan jong eimei peh uvin, chubana kin thempu kapa in jong lungmon umtah, maicham ho kachanu ahin sempeh in. Abana conduct ho lang la sung, vahchoi la sung le, chung cheh uvin kipa thu kaga phong in, imacha le thu te kanei pouvin Pathen in nangho jong nabonchakei uvin phatthei naboh uvin tin, tunia nempeh maicham kasempeh in, Tingneinem hi, api in jong ahin sei thou tan amin hi Tingneinem chu ana kisah in ahinla, kilungmol ji ti dang aneo lai a chun Kol school a kai a chun amin chu aga kou hah jep jeh a chu apa in amin ho chu chom chom a ana pe ahi tia chu ana che pai pai class 9 ho hi a chu ana khel ding bol ta hin gel pha ana kilei, ana kinei lou ti lhu lhon ji jong in ti ama jong ngainom tapon hivang a tu lang lang a ama jong asei jin, kamin hi kangainom pon hivang a kapa in eina kou na hi jin ale lang kalungset in kangainom tai pon hi jin ale lang a mo ngainom hivang a. Amin hi, mi tamtah in jong ahin sei uvin, hitia Nempoh kiti jeng chu ahin sei jeng uvin hijongle, sei banga chu imitmo jeh a chu Nempoh a ana che toh ahitan, iti ding chu hitan hijongle, tuni hung kikhom jousen ama hi api min Sisel hin ama hi Tingneinem ahi ti chu iga het diu kingai ama hi, 2003, 18 May a chu ana peng hin, tukum hi ama hi kum 21 lhing ahitai ti chu iga het diu hintin. Ama hi tunia lolhin, kipana maicham kisem ho hi. Amasapen a chu Pathen lungset kachanna jal u hin itobang in ama sim hen lang hijongle, Pathen kithopina, Pathen phattheiboh kachan lou va ahile chun, hitobang lolhin ho jong hi kamu lou diu, imu lou, amu lou ding ahi. Abanin, amasapen a chu Pathen lungset kachan jal uvin, abanin jong ama jong sei angai jal a, kachanu Nempoi hin kasei angai jal a, tunia hichan gei kachanna ho hi amu. Mi din vang chun imacha hiponte, nuijat um tah jong hiding, mi insunga kop kop a jong BSc, MSc ding nante jongle keiho insunga dinga hitobang kachanna hi amasapen ahi nalai jin kakipah mong mong uvin, ama sei ngai jal jong hin Nempoi, hinkho thusim hi la kisei hen lang le themkhat. Ama hin apa umlou jouva kona hi ama hi, apan eida kha uva chu ama hi class 8 bit bou ahi nalai, chapang cha ahi nalai ahivang a. Alou thei louva, apa um talou jeh a chu ei chu apa dinmun a kiding ahi tah jeh a chu ama hi kei dinmun a, minu dinmun a chu neocha hi a kona ana ding ahi. Ama hi ga vet ding ngol thel thel le chu kati ahivang a hi. Kacha hi jeh a kasei phat na thui lou ve, tuni ama kin hi jeh in, athepna kiti le, kakipah cha le. Chihna tah khat nei jao, eijah in sa in thang ho sei jing in Nempoi in naja nei, akidang mong mong e ti jing kei jong achung hin kipah mong mong jing jao, eijah in ti ngai le, alung jong alen in chapang hi vang in. Kei jong lunggel kingaina tah a kana nei, alangkhat a api apu te ho, apa neo te ho umna te jongle, insung genthei hahsa kiti jing, amaho thinglhang a pansat leu, keiho lai a ka um leu, phatcheh in ki um thei ji pon. Atamjo a hi ama hi lunggel ngamna a kinei ahin, ama sei ngai jal jong ahin, tu lolhinna pachanna in ho hi ama sei ngai jal jong ahi jeh in, ama chunga tuni kei anu, api apu, eisum ngai a jeh uvin jong ama chunga jong kipa thu kaphong e. Abana jong ama jong Pathen lungsetna chan peh na dingin jong ama jong Pathen sungil louvin pang jing hen lang, achuti ngai le. Ama chung thu, tuni hi ama pachan ni hi jeh in ga kisei le. BSc apat ding kum a chun, 2021 kum a chu BSc hi amasapen a admission kabol diuva hi insung kigenthei ahin, 8000, 9000, 10000 lang hung lut dinga um in, hiche pet a hin lungdong tah a ka um lai tah uvin. Aman he palen, he palen tin, Haokam chu Haokam. Chulai a nung ka, ama chun, keihon jong kahahsat thu jong kasei hilouvin, ama chun chamcham in, Nempoi chu a first admission chu kin bolpi nange ahin tin, kakipah dan dan chu hiche jouse jong chu ama lungsunga chu Pathen in na ahin toh a, ahin seipi hinte ti jong kagel in kakipah mong mong jeng in. Tuni hin ama jong hi um thei hen lang hile, ama chunga kipa thu kasei nom in, ahivangin ama chu kasei a, ama chu mi dan nui a natong hi jeng dei phat phat nang doh thei hilou jeh chun, ama chu hung thei tapon, ama chu, ama jal in tuni Pathen kathangvah in, ama chunga kakipana thu, mipi hon naga het lou chu kadei lou jeh a kahin phondoh ahin tin, ama jong Pathen in atoh na phatthei boh in tin. Achuti ngai hile, ama hi Nempoi hi lekha simna hi, kei hi kachangseh a kapan ahipon, api jong hin, api jong hi, ama jong hin sei in, ama jong hi lekha sim lou hin hivang a hi. Ama na chate jong lekha simna gelkhoh in, abana tute jong hin gelkhoh peh jeh in. BSc khatvei semester khat chaiseh uva kho admission kibol jeh in, hiche jong api jong hin pang jing in. Ama ti si ha lou tia, ga i kha, hi pu hung pang da in ga ti di jong chu, i jong kihahsat ji jeh chun ama sum le pai sang khat sang jong hin thum na chu kei jong ka la ji in hichu chu ka be la ka ji in chu hin bol pe vai ti chu kong kithu va. Keima ka changa ka pan hi poi ti mai le. Ka sei chu ka sei chok de du yang de ka kipa thu hi de. Te ngai le tu chunga result ho hung doh jong chun ka kipa na ta chu. Api in sei banga chu result ho chu yang pa no ti ti ka mark sheet hung doh tai hin ti chu kei jong chu ka ga ve na hi le chun. Apa si chu ka kipa thu hi jong le chan kia, min kipa pi ding chu, ka kipa na chu sang val lou kiti le. Mi ho chun, group ho thema hin post uva min, ati ngai le kei jing ta jong mi ija ham khat le hin phone in chanu hi chan chan hung pass o tia. Pachatna thu ahin sei vai lou le WhatsApp group ho thema comment ho a, Tilkhouna hilou va le, gamtin hung sei uva konin kei jong kahung kitilkhou vin kakipah lheh jengin. Hiche ho chu avetsahna chu hile, mi jousen angailu, eingailu uvin, agelkhoh cheh uve ti chu avetsahna ahi jeh in kakipah mong mong jengin, akipapi ho jouse chungin jong avel vel in kipa thu kahin phong kit e. Chuteng le, hiche kin kigonna hin, mi ijat ham khat in jong, ipi ham thil, chini bong noi tem ho in jong eina kithopi uvin, chuteng le tuni jing in jong manlu tahtah thilpeh ho iga pe uvin, kiphat lam, ale lam in chun kiphat lam kisun le lam in lheh jengin, hijongle nangho na ngailutna jal a, Nempoi na ngailutna jal a, insung mi ngailutna jal a, thilpeh loupi tahtah neipeh ho chunga na bonchau chunga kipa thu kaphongin, thilpeh hiche kin a hung jao theilou, boina hahsatna jeh a hung jao theilou jong umin, hiche ho jouse jong chunga jong kipa thu kaphongin, abana khol le tol a kona kiti le in langa kona jong hi mi ijat ham khat, u le nao te ho jong ahung uvin, gam chan chan a bhara tamtah tah hin senga hung ho jong, amaho chungin jong kipa thu adeh in kaga phong kit e. Chuteng le tuni kipa jal a neh le don jouva, kabepa min a seitan, tui tahtah ahilou va, an kong ho kisem jou hijongle cha, cha le chang kha kipa jal a kahung gon uvin, hiche lungset tah a hung jouse tui hijongle, iga det cheh dingin jong kahin tem uve. Mi lunglhom, numei lunglhom hi jeh in sei ding tamtah seilou jong kipa thu um thei in kalunggel bang kakisei doh jou pon, sei lhinglel um a jongle kabepa jong houlim kit dingin kipa thu sei ding, sei lhinglel um a sei ding, kasei le sunga sei khel sei val um a le kingaidam ute, kakipa jal a hichan chu kaga sei. Hichun aman lungset pen kipa jal in eihin lahpeh leu ga pouve. Namite nasinmo athumnau phijing. Nachate kale ham nangai phijing e. Thudih a thilpha bol nalungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Program kichai tai. Kipana. Neh le tui don e, tui e, tui e. Cha toh chang lhahna. Bomte jong king thai ta. Bomte.